Zoo, nyob zoo, hnub no kuv yuav los tham qhov me txog ntawm uas peb cov me tub ntxhais Hmoob no yom. Thaum uas sib sib hlub ces cov niam thiab cov txiv ho tsis pub sib yuav ces ho mus noj tshuaj tuag lossis mus dhia choj tuag lossis mus dai tuag li ntawd na yom. Ho muaj tej tug ces sib sib hlub tab sis tsis paub yog li cas koj tus hluas nkauj lossis koj tus hluas nraug ho mus yuav txiv lossis mus yuav poj niam lawm, ces ua rau nws chim chim siab ces nws ho mus noj tshuaj tuag li ntawd thiab yom. Kuv hais rau peb hais tias peb txoj sia nws muaj nuj nqis tshaj yog peb niam thiab peb txiv muab rau peb na yom. Tus peb loj hlob cawm peb ua thaum me me, ua kab ua noog cawm peb thaum me me tag loj li no yom, tso peb mus kawm ntaub kawm ntawv. Yog vim li cas peb thiaj muab peb txoj sia coj mus txo yam tsis muaj nuj nqis ib yam li ntawd rau ib tug neeg uas yus tsis tau xwb yom. Thov kom peb cov tub ntxhais hluas ua tib zoo xav na, vim hais tias ib nkawm hluas nkauj hluas nraug ntawd thaum neb sib sib hlub yog tias niam txiv tsis pom zoo yom, ces txawm tias neb sib yuav tau los xyov neb lub neej nws puas yuav zoo, vim hais tias neb tsis tau tos txais los ntawm ob tog niam txiv yom, lossis vim cov laus muaj li cas los lawv thiaj tsis pub neb sib yuav. Qhov ob ces yog uas peb cov tub ntxhais na yom, yog tias neb sib sib hlub vim li cas koj tus hluas nkauj lossis koj tus hluas nraug ho khiav mus yuav txiv yom, nws ho tsis yuav koj, vim tias tej zaum koj muaj tej qhov uas zoo tsis txaus nws nyiam lossis nws nyiam koj tsis tag nws thiaj li mus yuav lwm tus. Ces thov kom peb muab peb txoj sia saib muaj nuj nqis, koj txhob muab koj txoj sia coj mus txo rau ib tug neeg uas tsis hlub koj ntawd. Thaum nws mus yuav lwm tus lawm ces nws yeej tsis hlub koj lawm, nws thiaj li mus yuav lwm tus. Thaum uas neb sib sib hlub ntawd, yog tias nws tsis yuav koj lawm nws mus yuav lwm tus, ces qhov ntawd tej zaum tias nws yog qhov zoo, vim hais tias xyov neb sib yuav tau neb puas yuav sib hlub. Muaj tej nkawm uas hluas nkauj hluas nraug lawv sib sib hlub, lawv sib yuav tau ces lawv kuj ua lub neej zoo zoo mus tag ib sim neej, tab sis kuj muaj tej tug uas hluas nkauj hluas nraug thaum ua hluas nkauj hluas nraug ces sib hlub heev tab sis sib yuav tau lawm ces ua neej txog ib tog kev muaj ob tug me nyuam li tej ces lub neej ho tsis zoo ces ho muab sib nrauj sib tso tseg tej me nyuam ua ntsuag cia thiab yom. Vim tias kuv twb tau pom dhau los muaj tej tug hluas nkauj hluas nraug na yom, nws sib sib hlub kawm li lab 11 12 ntawd xwb ces cia li sib yuav, tab sis thaum kawg yuav tau ib ob xyoos ntawd ces lub neej nws txawv mus deb ho sib nrauj sib tso. Thaum ntawd twb muaj ib ob tug me nyuam lawm lawv muab sib nrauj sib tso na yom, tseg tej me nyuam ua ntsuag cia. Muaj tej tug ces nws kuj sib sib hlub mus tag ib sim neej thiab, tiam sis muaj tej tug ces thaum ua hluas nkauj hluas nraug nws yeej zoo tshaj, tab sis thaum kawg sib yuav tau nws kuj ua lub neej tsis nto ntsis yom. Yog li ntawd kuv thov kom peb muab peb txoj sia saib muaj nuj nqis, peb txhob muab peb txoj sia mus txo rau ib tug neeg uas tsis hlub yus. Thaum uas koj tus hluas nkauj lossis koj tus hluas nraug ntawd mus yuav txiv yuav poj niam ces yeej mob yus siab tshaj plaws los mas, tab sis mas koj yuav tsum xav hais tias yog tias nws dav mus yuav lwm tus lawm ces tej zaum nws yeej tsis hlub koj tiag yom. Koj tsuas koj mob siab, koj tsuas yog ua lub siab ntev, koj mob mob tsuas yog mob tshaj plaws ntawd tsuas yog ib txog rau peb lub hlis xwb ces koj yuav zoo lawm. Nws yuav lwm tus yog tias lub neej zoo ces kuj zoo, tsis zoo ces thaum kawg koj ho xav tias ua yog li paub li zoo dua zoo qhov uas kuv tsis yuav nws yom. Muaj tej tug ces nws kuj xav li ntawd thiab yom, tab sis nws kuj zoo li ntawd lawm thiab ntag yom. Ho yog tias uas muaj tej tug hluas nkauj hluas nraug es sib sib hlub lossis sib sib nyiam, lossis tej tug ces nws tus hluas nkauj ho muab tus hluas nraug nyiam dhau lawm, lossis tus hluas nraug muab tus hluas nkauj nyiam dhau lawm, tsis yog ib tug ho tsis, ib yam li tias tus hluas nkauj nyiam tus hluas nraug tab sis tus hluas nraug ho tsis nyiam tus hluas nkauj lossis li ntawd. Ces thaum kawg ces ho hnov tias tus hluas nkauj lossis tus hluas nraug ho mus yuav txiv yuav poj niam ces yus ho chim chim siab yus muab yus txoj sia txo thiab yom. Kuv xav tias peb ua li ntawd nws tsis tsim nyog na yom, yus muab yus txoj sia txo rau ib tug neeg uas tsis muaj nuj nqis ntawd tsis tsim nyog na yom. Yus niam thiab yus txiv pom xeeb yug yus ua kab ua noog cawm yus loj tas li no, lawv hlub hlub yus, txhawm nyiaj txhawm txiaj rau yus mus kawm ntaub kawm ntawv, thaum kawg yus ho mus muab yus txoj sia txo rau ib tug neeg uas tsis muaj nuj nqis li ntawd yom. Yog tias nej sib sib hlub, thaum kawg nws ho mus yuav txiv yuav poj niam lawm los thov kom yus tswj yus txoj sia nyob kom ua lub neej kom zoo mus ntxiv, txhob muab yus txoj sia mus txo li ntawd. Ntawm peb no muaj ib txhia Hmoob no, tus hluas nkauj ho mus tham dua ib tug ces mus noj tshuaj tuag. Thaum yus tuag lawm ces yus lub neej yus yuav mus ua dab lawm, ho tus hluas nkauj ces nws yuav mus ua lub neej zoo lawm. Koj tuag lawm ces xiam koj lawm xwb yom. Yog li ntawd kuv thov kom peb ib tsoom ntxhais Hmoob, ib tsoom ntxhais ib tsoom tub hluas, thov kom peb muab peb txoj sia saib muaj nuj nqis thiab. Thaum neb ua hluas nkauj hluas nraug nyob ces neb yeej sib hlub tshaj plaws, yeej zoo tshaj plaws, tab sis thaum kawg neb sib sau los ua neej lawm, lub neej tsis zoo ib yam li yus xav no. Muaj tej tug ces kuj ua neej zoo zoo, tab sis muaj tej tug ces kuj ua neej txog ib nta. Thaum kawg lub neej tsis zoo ces ho muab sib nrauj sib tso li ntawd ces nws kuj yog ib qho tsis zoo rau peb sawv daws thiab yom. Koj tus hluas nkauj thiab koj tus hluas nraug lossis thaum ntawd neb sib hlub lawm nws ho khiav mus yuav lwm tus, ces yuav tsum xav tias tej zaum nws yeej tsis hlub yus tiag nws thiaj mus yuav lwm tus no yom. Ces txawm tias nws mus yuav lwm tus lawm los yus ho tswj txoj sia nyob ua lub neej kom zoo, yus mam nrhiav dua tus tshiab, tej zaum lub neej nws yuav tshav ntuj nrig dua thiab yom, nws yuav zoo dua thiab. Es thov kom peb ib tsoom me tub ntxhais Hmoob peb tseg peb txoj kev noj tshuaj tuag na yom, vim tias cov uas noj tshuaj tuag ntawd feem ntau yog peb cov tub ntxhais Hmoob uas sib sib hlub tsis sib tau lossis yus nyiam ib tug ntawd twg es nws ho mus yuav txiv yuav poj niam lawm, ces yus tsis tau nws ces yus tsis chim siab yus ho mus noj tshuaj tuag li ntawd na yom. Ces thaum kawg no kuv thov kom peb muab peb txoj sia saib muaj nuj nqis, peb txhob muab peb txoj sia coj mus txo rau ib tug neeg uas tsis muaj nuj nqis li ntawd na yom.